কালকে আমি বুটিয়া গাছ যাচ্ছি আমার ছেলে আলে বা দেখি ওইটা আমার ছেলে আসতে দেখছি আমার ছেলে দিলি বা দেখি
Gede juga loh itu.
Kacang. Kacang. Sama-sama ya. Nah, bentar kita kenal. Ganti apple, Mbak. Ganti apple dulu, Yud. Kita lagi mau ganti HP juga tuh ya. Mau ganti terong. Hai, Kakak. Mantap. Keju. Ini warna kuning-kuning mentega. Damai. Waduh, besok gua suruh anak gua jadi polisi balik. Kan lumayan dapat sekali. Keju, kacang wijen. Tebal banget. Tuh. Makan ini lupa sekali. Aduh, Ayo.